ספר שפתי צדיק. היינטיגע פרשה זאגט א שטיקל, מען מעג הערן די שטיקל, ווי זאגט די וועלט, פרשת קרח זאגט רשי פרשה זו יפה נדרשת, שטענדיג קען מען רעדן וועגן דעם, שטענדיג איז דאס פאסנדיג מיטן די ארט, נישט אין קרח ער רעדט אין חוקת, אבער די זאכן וואס ער זאגט, ס'דא א פסוק ויסעו בני ישראל ויחנו באובות, דרש'נט די מדרש וואס הייסט אובות, היינטיגע פרשה, פרשת חוקת, נעשו אויבים למקום, אויבים למקום, אויבים למקום. פרעגט די שפתי צדיק, ס'דא א גרויסע כלל, אור החיים, אנדערע מפרשים זאגן, ווי שטייט עם העם ביי די חטאים, ביי די עגל ביי אנדערע זאכן, ווי שטייט בני ישראל מיינט מען ווען זיי זענען געווען גוט, די מעלה, ווי קומט צאמעט לויט דעם מדרש אין ביידע חלקים פסוק, ויסעו בני ישראל, די אידן, די גרויסע מעלה, ויחנו באובות, אויביו של מקום, אויבים למקום, ווי קען עס. זאגט די שפתי צדיק כ'האב אינזינען געהאט על פי מה שראיתי שערוריה בזמנינו, שערוריה הייסט א סקאנדאל, סתם די ביטוי, אונז הערן א סקאנדאל לעקט מען שוין די די מען טרערן עפעס א גוטע לשון הרע עפעס א אינטערעסאנטע זאך, יענער האט געגנבעט געלט, עפעס מקופת הציבור, א זאך וואס מען קען הערן מען קען נאכזאגן, עפעס א גוטע זאך, שערוריה, נו לאמיר הערן וואס גייט דער שפתי צדיק זאגן, שערוריה בזמנינו, אז ס'דא זאגט ער חסידים וואס פארן צו א רעבן. איז מטרתם לעבוד את השם, די גאנצע מטרה להתאבק בעפר רגלי חכמים וללמוד עבודת השם, אבער זיי האבן פיינט איינער די אנדערע, שפתי צדיק איז נבהל און שטוינט ווי קומט דאס צוזאמען, זיי מוטשען אריין, היינט איז דאך נישט קיין בעיה, מען פארט גלייך מיט א מיט א אוטו מיט א דאס, מען פארט ווי א קייסער, אמאל האט מען דאך טאקע געפלאנט בזמנו אריינצופארן צו א רעבן, און דא עפעס א שנאה בין החסידים. וואלט אונז געזאגט, קנאה תרבה בכבוד, מוציאין את האדם מן העולם. דער שפתי צדיק האט געהייסן, בית האט אמאל געזאגט אויף אים, האט געהייסן אזא תמימות'דיגע איד, איז געווען אזא אזא בארדיטשובער, האט געהאט אזא מין סארט דאס. זאגט ער, ניין, דו מיינסט ס'איז דא א סיבה צו דעם, יעדע איינער קלערט אז זיין רבי איז די איינציגע צדיק, און אויב אלע וואלטן געווען געבויגן אונטער זיין רבי וואלט משיח געקומען, ווילן זיי פשוט מקרב זיין די גאולה. זיי מיינען נישט פארקערט. אזוי זאגט ער, אות מ"ב, שפתי צדיק, פרשת חוקת אות מ"ב. הם דומים, דומים מיינט עס דאכט זיך זיי, זיי האבן א טעות, יעדער איינער אז זיין רב איז צדיק הדור, און אט אט משיח קומט, די אלע סימנים זענען דאך שוין דא, די אלע רמזים מיט די סימנים מיט די פסוקים, מיט די וואס די משיח איז נישט אלץ דא, עפעס פעלט, אלע זוכן וואס פעלט, וואס פעלט, אט אט דאס פעלט נאר, אלע זאלן פארן צו מיין רבי, ממילא נעשו אויבים נישט למקום, בשביל המקום. מקנא קנאתי, זיי זארגן פארן אייבערשטן, זיי זארגן, און זיי ווייסן נישט די סוד, זאגט ער, אז ביז אליהו וועט נישט קומען והשיב לב אבות על בנים מקרב זיין אלע אידן, וועט שטענדיג זיין כיתות באזונדערע, אבער אן א שנאה אן א מריבה, אן א שנאה אן א מריבה, דאס זאגט ער, ויסעו בני ישראל, טאקע אידן מיט א גרויס כוונה, אבער ויחנו באובות און נאך די פסוק רופט אן מיטן נאמען עטס נעשית אויבים למקום עטס מיינטס גרויסע זאכן, סך הכל איז עס אויבים של מקום. איז מילא מעג מען אביסל וויסן אז ס'הייסט מ'מוז נישט זיין קיין לאקאל פאטריאט, אזא פארברענט אז אלע אחוץ מיר זענען עפעס א קנאפערע מדריגה, איך זאג שטענדיג, איך קום אריין, מיין זון לערנט אין ישיבה כלל חסידי, קומט אמאל צומאל א שיעור א דרשה זאגן דארטן א גרויסע מזרח מיט אלע חסידישע ספרים, אזוי איז דא א חסידישע ישיבה, אבער אלע סארטן, תניא, ברסלב'ע ספרים, וויזשניצער ספרים, חבד'סקע ספרים, גערער ספרים, אלעס ספרים, ס'איז אזוי שיין, א בחור זאל קענען זען ס'איז אלץ דא, דאס איז דא, און דאס איז דא, און דאס איז דא, אלץ איז דא, אלע זענען אידן, אלע מכוון לבו של מקום, מען מעג אביסל אביסל דיקען, איך זאג נאר לשפתי צדיק, זאל מען נישט קומען קיינער צו מיר מיט קיין טענות, איך פשוט געב א היינטיגע שפראך צו וואס שטייט אין שפתי צדיק, נישט קיין שום אנדערע זאך, יעדער, ווי רופט מען היינט אן די מאדערנע שפראך, יעדער וואס וואס מיינט כוונות מאכט דאס אויף זיין אחריות. אדער אויף א פראסטע שפראך, על ראש הגנב בוער הכובע, די חסידישע היטל ברענט אויף דער קאפ וואס דארף ברענען. אלע צוזאמען, יא, דער איז אזוי און דער איז אזוי, דאס איז אלץ אסאך גוונים פון די אייבערשטנ'ס זאך, נישט קיין שום, כ'האף דער עולם וועט קומען, מ'וועט נישט דא דארפן קיין שטיין, וואס וועל איך שוין קענען זאגן נאך צוויי דריי ווערטער און שוין ענדיגן, יעדער וועט קענען גיין על גפנו על תאנתו, דאס פון נאך מיינע תורות, אזוי ווי מ'זאגט צוענדיגן, כ'האב אינזין געהאט רוב ראש חודש זאגט מען חצי הלל. דאס ראש חודש חצי הלל. יעדע שבט האט דאך א באזונדערע חודש, 12 חדשים 12 שבטים. ווען יעדע שבט איז באזונדער, דאס איז נישט קיין הלל, דאס דארטן גייט נישט ארויף הילולו של מקום, א חצי הלל. עס וועט קומען א רגל, כל ישראל חברים אלען צוזאמען, אדער א חנוכה וואס איז צוויי חדשים צוזאמען, די צוזאמען זיין, דאס איז א הלל שלם. דעם קען מען טאקע דאנקען. און ווי האבן צדיקים געזאגט, אלע בעטן, אלע שטרעקן הענט צו כסא הכבוד בעטן, בני חיי מזוני, ווען אלע הערצער וואלטן געווען צוזאמען, אלע וואלטן געווען צוזאמען, וואלט דאך די האנט געווען אזוי גרויס, וואלט דאך צוגעקומען אזוי האבן צדיקים געזאגט ביז כסא הכבוד, און געקענט אויספועל'ן ישועות מיט נחמות, מיט טובות פאר כלל ישראל, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע. זאל נעמען די דברים לבבנו שטענדיג באהבה וחיבה ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן.